Мовсар. Мовсар. ХӀанз дац добрый, короче. Хьай дукха ваха. Хача ба а дувцаш дола къамаьл санна, со юхьӀаьржа мела, кхийтарий хьо? Чо къамаьл ма дий ер, ма ца яц хьай юхьӀаьржа. Вай, ма ца, ма ца, ма ца яц. ДӀаяхьа хьай, ну, да, аз децу, хьай харца бакъ аз опус бувцаш. Ой, ца су нах бача, ца случай хьайца, ма ца яц хьай юхьӀаьржа. Ну, давай, самый последний тебе такой случай. А, давай, давай, последний. Давай, хьамал бе, музейс дахача хана дагадоагӀа. Музейс даха, давай, даха, давай. БӀаргтӀоха дахадар вай музей. А, бӀаргтӀоха дахадар вай. Дукха битта, дукха битта бийла, бӀарг ма лер схьа. Ма лер, ой, вӀаштӀехьа хьо, зицини хьо, ха. Ай, эс гул тохас тӀийни ха яхаш йола из. А, ну да, ну да, ши. А, а. Во, а та ти бица, опус би иш бахьан цу музейс дӀатӀавалис хьоцу лел жокъ со. Э, ва, слушай, иш опус, иш опус же. Опус бар, короче, аз яхар кхетарий, со юхьӀаьржа мела. Кхетарий? Да, хьабио. Давай, дахар бе. Ай, вай, так баш держи. ХӀара дийнахьа бар баш хьакхача. Цу бо баш. Ишт уз, аш тос мегици, ишт. Мегици, уз, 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 уз. Юкат, аял, аял. Дерг дика да, короче. А дерг дика дац. Мовсар, фуд хой хьона? Хьо оапаш бувцаш волавалале дий, аз кога тӀа ког тӀа хьо кхийтарий хьо? Э, оапаш бувцаш ховргда хьона, юха везарг ховргда хьона. А, кхийтарий хьо? Кхийтарий хьо? Так, вперёд. Алхьамдулиллахь. Ой, меню! Какой тебе? Лусупхан. Лусупхан. Тебе вот чупа-чупс. Чупа-чупс. Лусупхан. Как я рада, Мовсар, маьрша доагӀа шо. Маьрша доагӀа шо. Хьалура, хьалура. Тебя мегби. Как я тоже рад. Хьадеха долга гина. Слушай, а хо шо вай? А хо шо, хьамадол, хьамадол. Ла, я. Лусупхан, хьай филармони бакъулег су ханьян да. А я хита, да я. Цар цига илли доаккхача, аш ийдин даьлга, дика аз болх беш хургдар хьо, аьнна. Хоза вар, баркал, баркал. А так, Лусупхан, тхьай илли даьлга хургдар хьо. Ва, ва, дицри. Лусупхан, цхьа куплет. А, вот, я знаю. Ва. Шу даьхца. Хьа дикача, йовлой варай юх. Цу ам даьхца илли. Ага. ЛадувгӀа зат, Лусупхан. Видите, ладувгӀа зат. Край мой родной расцветает. Край мой родной расцветает. Зизаг дуба тара хьалебаш. Край мой родной расцветает. Зизаг дуба тара хьалебаш. Лусупхан! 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 Баьццара природный ваха, а? Цхьа ши кхо-пхи колбаса ийца, а? Баьццара со тархун ийца, колбаска дерт тохаш, тархун ца мал, колбаска дерт тохаш, колбаска. Колбаса, баьццара природа. А, Сусалка, хьога йийцар аз цхьа случай, лоцу пха дика ладувгӀалаш, Танзила. Вахавар со дийна доагара, сайца цхьа новкъост ийца. Ма вар из? А, Аббас вар, Бурокъалва. Цига дийна цхьа утро ялар тог дийна. Утро, утро, да, да, ва, забари. ДӀакхача цхьа 50 метр, да, хи? А, 5 метр шире долаш. Ой, кхо, ма доккха утро. А, ма доккха утро. А, да, ца дераш, да, да, ца визума. 5 метр, да, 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 а, 3 метр шире. Аз-м доккха, аз говраш хьакхар утро. Да, ца дераш, да. А, 2 метр даьхар из, 3 метр шире. Шера даха баха, аз ма дийваш де отре. Удал давахкур гица вута вала, из-м шун хьашт бал, хьадиах ди, хьашир ди, шоз ма дари.